Juventude Fretilin husu ba nonu governu konstitusionál atu rezolve problema ai-moruk ne'ebé sempre stock out iha urjénsia. Membru Komisaun Polítika Nasionál Juventude Fretilin, Mari Bin Bandel Alkatiri, ba jornalista sira kuarta-feira loron 17, fulan Janeiru tinan 2024, iha salaun konferénsia CCF Comoro. Portantu, joven Fretilin kontinua ezije ba nonu governu atu oinsá mak bele solusiona lalais problema ai-moruk stock out ne'ebé iha. Tuir nia, agora situasaun urjente loos, tanba postu saúde barak no ospitál referál balu taka ona, tanba ai-moruk la iha, inklui Ospitál Nasionál Guido Valadares HNGV, mós sei falta buat barak. Governu atu bele solusiona lalais problema ne'ebé mak ita iha. Regras hanesan ohin ha'u-nia kamarada maluk hatete ona, regras aprovizionamentu ne'e ita bele uza iha funsionamentu tempu ne'ebé ke normál ita bele uza. Mas agora ne'e situasaun ne'e urjente ona. Tanba postu de saúde sira barak taka ona, ospitál referál barak mós taka daudaun ona. Ita-nia ospitál mós, Ospitál Nasionál rasik tebetebes buat barak falta. Ne'e la'ós ona tempu para ita atu la'o ho atividade normál. Agora é tempu para sira atu bele bokan ho urjénsia. Se durante ne'e buat ida la urjente, sira bele halo urjente, nusá mak agora labele halo urjente? Favór ida rezolve ai-moruk ne'e ho sistema urjénsia. Hanesan ohin ha'u-nia kamarada hatete, ita bele, governu bele kompra direta. Governu bele kompra direta. Governu mós bele halo adjudikasaun direta. Fahe ba kompañia ki'ikoan-ki'ikoan, maibé ema ne'ebé ke iha esperiénsia. Labele fó fali ba kompañia konstrusaun sira mak mai kaer fali ai-moruk ne'e, ne'e mak agora kria problema ida hanesan agora ita hasoru daudaun. Ita espera katak ida-ne'e sira bele rezolve ho lalais, mas ami ezije dehan ho lalais, ho urjénsia. Tanba ne'e é importante. Vida be povu nian ne'e importante tebetebes. Sin, além de ida, Nia observa, durante ne'e, buat ne'ebé la urjente, sira halo ho urjente, maibé agora ai-moruk stock out, governu la rezolve urjente. Enkuantu governu bele kompras ai-moruk ho direta, ou bele liuhusi adjudikasaun direta, fahe ba kompañia ki'ik sira hodi sosa ai-moruk ho urjente, maibé kompañia ne'ebé iha esperiénsia. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.